Vinaka vakalevu. Na yacaqu ya o Neori Vadranu. O yau sa qai yabaki 60 qo. Na noqu iciocioco se na noqu oro o Qeleni. Au tu mai veitalanoa toka qo e dua na baravi, a baravi na neitou iovuovu ga vakaveitacini. E taudua ni dua e dau tarogi vaqo, a cava nomu ika? A cava na nomu manumanu? A cava na nomu kau? Eda na tukuna. Ia na ka au qai kaya kina, au kila tiko na cava na noqu kau, na teva, ia au sa bera ni raica. Koya na vuna noqu vakataroga vei ira na qase, o ra sa qase ca sara ga, o ra ni sa bau raica tu, na irau mada ga o sa bera vakadua ni raica. Keimami bale e dua na vanua e yali molea kina na ka oqo, sega macala e yali vakacava. Keimami sega ni kila, beta beka na gauna ni vei ira na kai valagi. Beta na neitou vanua kece oqo, sa na i cake oqo Wainikele, a soli kece vakadua vei ira na kai valagi na gauna ya. Gauna ni koloni. Dau levu vei keda sa musu kau tu ga ni vakaveravera vakaveitalia. Loma ni vanua sa tevu toso yawa yani na teitei, sa lawa vakayawa. Gauna oqo qai o taubale tani na loma ni vanua sa via 1 aua, 2 aua. Mo lai raica sara a qele vinaka. Ya na vanua e mosita tiko. Vei kemuni sa tiko, kerea ni maroroya sara vavinaka na veika e tolu ya. Beta ya na kemu rogorogo na nomu vanua e tiko kina. E vaka qai yaco mai a tolu ni a tu gadreva me vakajinajinataki ni neimami yaubula na itau ina tolu na a qo. Sa dua a levu ni noqu marautaki na.